Hello, I am Daman. Today I am very happy because I received my scores which is highest in speaking, that is 80. ਤੇ ਮੈਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼। ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰਸ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਤੇ 1-to-1 ਕੰਪਿਊਟਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਫॉर एवरी स्टूडेंट्स। My name is Apri Sharma. I recently completed my PTE exam. My overall experience is very good. I really like teaching process of Western Overseas. I got my desired score 79 in speaking and 71 in listening. My name is Chiranjeev. I recently got my PTE exam and got overall 70. 72 in speaking and listening and 75 in writing, 60 in reading. My friends suggested me to Western Overseas. It was the best destination for those who want to go abroad. Journey was great, teacher was very helpful and cooperative, helpful staff. ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਹੀ ਪੋਰਟਲ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ 24/7 ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਕਲਾਸ 'ਚ ਪੜ੍ਹੀਏ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਇੱਥੇ ਡਾਊਟ ਕਲੀਅਰਿੰਗ ਸੈਸ਼ਨਸ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਰ ਵੀਕ 'ਚ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਡਿਸਕਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਡਾਊਟ ਕਲੀਅਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਔਨਲਾਈਨ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਵੀ ਮਟੀਰੀਅਲ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। My name is Mac and I am from Amritsar. Recently, I have cleared my PTE with 70 in speaking. The staff of the Western Overseas and the faculties are very good because they provide best material and online portals to achieve the desired score of the student. Hello, my name is Ravneet Singh. I am student of Western Overseas. Yesterday I have given my PTE exam and I have scored 70 overall and 79 in speaking module. My teacher helped me a lot to achieve my goal as I have cleared my PTE in first attempt. ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਟੀਚਰਸ ਨੇ ਉਹ ਵੈਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰਦਾ ਸਭ ਨੂੰ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਜੁਆਇਨ ਕਰੋ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਡਿਜ਼ਾਇਰ ਸਕੋਰ ਅਚੀਵ ਕਰੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ।